Phasal sarigo nogo kiphilwi tongmani jorao lahar patimungo kwlaiwi langma arikha Ojit Pal mungwi khoroksa auto malkhung sonai. Bini tongthai Kamalghat amchaio, patimung Devendra Nagar dumping station amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, auto malkhung lahar patimungo kwlaimani yagulo sago aswk dukhu manliya. Patimungni yagulo sak sakno nogo kiphilwi sogwimani, phiyaba chasal aichugo Ojit Palni sak achomsa hamya wngkhe logi logino nokni borokrok khungsa nursing home-o twlangmani koktwma. Phiyaba sakham nokni sak nainai Agartala GB sakham nogo refer khwlaikha. Abo haikheno GB sakham nogo sokphaimani kisa jorani yagulo sak narijagwi tongmani jorao langma chokha Ojit Pal. A salni patimungno twi o kokno sakha thwi thangnai Ojit Palni nokni borok. ঘটনাটা তো দাদা সারাদিন তো অটো চালায় আগরতলা, তারপরে ওই রাত্রে বাসা আওয়ার পথে আর কি, আসার পথে ওই যাওয়ার, ওই এইদিকে যাওয়ার যে একটা রাস্তা, রাস্তার মধ্যে একটা গাদা আছে, ওই গাদাতে পড়ে গেছে। ওই অল্প সময় পরে ভাবছে ব্যথা, তারপরে ওই 4টার দিকে ওই ব্যথা আরম্ভ হয়েছে, মানে ভিতর দিকে ইঞ্জুরি হয়েছে। তারপর আমরা সেবা করতে নার্সিংহোমে গেছিলাম, ওইখান থেকে আজকে আমরা 4:30টার দিকে আমরা রেফার দিয়েছি জিবিতে। তারপরে? তারপরে এখানে আইসি পরে মিনিট বিশেক পরে মারা গেছে। কি নাম? অজিত পাল। বয়স কত? 50। বাড়ি? কামারঘাট বাজার। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা কলাবাগান একটা ওয়াটার পাম্প আছে না, এই ওয়াটার পাম্প। গাড়িতে আর কেউ আসলো নি? না, না, না। ওনার ছেলে মেয়ে আছে নি? না, তিনি বিয়ে করছে। আপনার কি হয়? আমার জেঠাতো ভাই। Yang tei khaksa phaising khe chasalo postmortem khlaimani yagulo thwi thangnai Ojit Palni mang kwthwi yapharjaknai nokni borokrokni yago. A salni patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.